khaio abo hai ta. Agami dino nini future tei bright wngthung, kaham wngthung se chwng wish khaio. Thank you so much. It means a lot. Jak tamoni hinkhe politics ni phataro nokhorwi chwng khoroksa student organization ongwi TSU Central Committee ni ongwi chwng o jaga phaikha. Bono jeswk mansak bini thinangno jate bo thinango taibo pohorni yaprio yapri sethok abo wish khlaina bagwi chwng phaikha. Chwng abo hai kheno Tripura hasteni taibo juda juda thaio je chini kung bara rok, Tiprasa rok abo hai khe topa rok nai rokno chwng jeswk mansak kha bai khuk bai borokno chwng phan bwcha rwnani, borokni loge tongnani bagwi chwng borokni loge thangwi nogo nogo thangwi chwng chaitugwi tongo borok bai malai kokrok sanani. Hinkhe chwng tini belaino kha tongthokjak, tamoni hinkhe abo hai Chrislin hai je kwbangma abo hai bono nugwi chini Tiprasa kung bara rok jara tongnai rwng swrwngnani yo tabuk sajatwi porwi tongo. Norok phaidi, kaham khe poridi, tamoni hinkhe chini dophano phiyokna bagwi kintu rwng swrwng belaino nangkukmani. So norok jodi thinangni chati ongna hinkhe Chrislin hai kheno kaham khe poriwi bwskangni salo yapri sedi. O norokni porithani ba je jwngjalni jorao phano wngthok, chwng o TSU joto jorao no chwng norokni jorao logeo norokni jwngjalni jorao kaham jora chwng chubachu khlainai. Hinkhe abo hai kheno chwng Chrislin no chini TSU Central Committee ni bwkhaktwi best wishes. Bora tai bini parents no bo chwng belai kheno khabai khukbai hambai yapharnai chini TSU Central Committee ni bwkhaktwi, tamoni hinkhe borok abo hai khe chini Tiprasa rokni bisingo kaisa example set khlai mankha je rwng swrwngni bisingtwi bahai khe chini kung bara rok bwskango taibo agogwi man. Hambai.